Ahubwo ari kwidoga ati: "We kije bantoteza kubera iki? Jewe abavukanyi banje bari muhira, ni jewe nguma ngaha, nta n'uwuza kuncungura." Murazi ko n'umunsi baza kumurondera ngo bamuhezagire, se yavuze ko atawundi mwana asigaranye. Ushikaho avuga ati ivyo byose je ko Imana yantumye aha. Samweli ati: "Ko yantumye ngaha, Imana yanjye ntibesha." Ati aribuka ngo hariho akana kari mu ntama kari hariya, ariko ntiyamenya ko ari inkoramutima. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mwami Yesu Kristo, wowe waducunguye umenya amaraso yawe, ukemera kuva mu ijuru ugasiga icubahiro kugira ngo uze mu isi urokore ubugingo bwacu, natwe nk'abana bawe, Mwami Imana, ntiturambirwa kubigushimira. Uyu munsi twahawe izina rishasha kubera wewe, kuko ubundi twari twaratawe, twari kure, nta masezerano yo kubona Imana twari dufise. Ariko kubw'urukundo rwawe, kubw'ubwitange bwawe, twegerejwe intebe y'Imana, duhinduka abaraganwa nawe, duhinduka abana b'Imana. Mwami wanje, mukunzi wanje, turabigushimiye cyane. Aho uri mu ijuru ryawe ryera, n'ukuri wakira amashimwe yacu. Urakoze. Icyubahiro n'amashimwe bibi byawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise, amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kubaganiriza ni ijambo rivuga ngo muri uyu mwaka wa 2026 ndakwifuriza guhabwa izina rishasha, uhabwa izina rishasha n'Uhoraho. Haleluya, haleluya! Niryo sengesho ngusengera, niryo nisengera. Ni ukuri tugire umwete, tugire umwete wo kwitwa izina rishasha. Muze muraba abantu Imana yahaye izina, bari inkoramutima z'Imana. Ha? Bari inkoramutima z'Imana. Dawidi, Imana yamwise ngo Dawidi, ngo nta muntu ariho ahimbara umutima wiwe w'Imana nka Dawidi. Ntiyapfuye kubivuga gutyo, ni ukubera yari afise ibikorwa byiza, yari azi guhimbaza Imana kandi akayihimbaza ata kintu afatiyeko. Ngende babwire abantu b'Imana, hari umuntu azana amashimwe imbere y'Imana kubera ibintu yamukoreye, ibintu yamukoreye. Kandi burya ni abantu bake batoshima kubera babonye ibitangaza, n'abantu bakeya. Ariko harahiriwe umuntu niyo byirabura ashima Imana, ahimbaza Imana, atazira Imana. Dawidi aho yari ari hose, yaba ari mu ntambara, yaba ari mu byago bimeze gute, yahimbaza Imana. Daniyeli yitwa umukundwa w'Imana. Yari umukundwa w'Imana. Guheba amagara yiwe ntacyo byamubwiye, avuga ati: "Sinshobora guhemukira Imana." Yasenga ngo Imana iyi minsi yose uko yaremwe, akanka ivy'Imana yanka, agakunda ivy'Imana ikunda. Rero nanje isengesho ngusengera, nanje nisengera muri 2026, duharanire guhabwa izina rishasha n'Uhoraho. Reka dusome muri Yesaya, ni igice cya 62, dusome kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa gatatu. Haravuga ngo ku bwa Siyoni sinzokereza, no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka, gushitsa aho gutsinda kwaho kuzoserukira nk'umuco, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka. Nuko amahanga azobona ugutsinda kwawe, n'abami bose bazobona icubahiro cawe, maze uzokwitwa izina rishasha wiswe n'akanwa k'Uhoraho, kandi uzoba igitsibo c'ubwiza mu kuboko k'Uhoraho, n'urugori rw'ubwami mu kuboko kw'Imana yawe. Amen. Urumva, iyi ni Imana yari iravuga, iri kwivuga kuri Siyoni. Ariko uyu munsi Siyoni ni wewe. Ishyiraho izina ryawe, shyiraho igihugu cyawe, shyiraho umuryango wawe, shyiraho icyo ushaka. Hareruya, hareruya! Imana ngo ntizoceceka. Umva, Imana nticecekera abantu bose. Oya, ntizoceceka ku bantu bose. Icecekera ku bayizi zinanye, ku bayizeye, ku bayiteze, ku bayikunda, ku bayironderana umwete. Imana ivuze ngo: "Sinzoceceka, sinzirengagiza ibiriko birakubako, sinzokwirengagiza bariko barakuburanya, sinzirengagiza ku biriko birakugwanya." Ngo ntizokwirengagiza. Haleluya, haleluya! Urumva ngo ku bwa Siyoni sinzocereza, no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka, gushikaho gutsinda kwaho kuzeserukira nk'umuco. Urumva, kubw'igihugu cyacu, kubw'umuryango wawe, kubw'ubuzima bwawe, kubw'umva. Ariko bantu b'Imana, murumva ko abagororotsi bahiriwe, murumva ko bizeye Imana bahiriwe, abakunda Imana barahiriwe. Imana irirahiye ngo ku bwabo ntizoceceka, ntizohihunyiza, ngo gushitsaho gutsinda kwawe kuzoserukira nk'umuco. Haleluya! Ibyo uri kurasengera, ibiguhagaze imbere, Imana iravuze ngo: "Sinzoceceka, sinzohwema ntarabona byose ndabihinduye bikaba byiza, bikabiguhimbara, bikabinezereza umutima wawe." Imana irirahiye. Haleluya! Ariko yirahiriye, abantu b'Imana, umugororotse. Nicyo gituma ngutera intege, muntu w'Imana: kunda Imana. Ntuyikundire ibyo iguha, ariko uyikundire iciri kuri wewe, uyikundire iciri. Abantu benshi kenshi turondera Imana kubera inyungu tuyironderako, turondera Imana kubera ibyo tuyironderako. Ariko Imana dukwiye kuyihimbaza twaraye ubusa, dukwiye kuyihimbaza twabuze, dukwiye kuyihimbaza akazi katahari, dukwiye kuyihimbaza umva tugwaye, tugwaje, tukavuga ngo: "Mana, ubugingo bwanjye ndabushyize mu biganza byawe. Mana, uri mwiza, Mana, urera, Mana, ugira igitangaza, byo wakoze biratangaje." Umva, mu kanwa kacu hahora amashimwe, hahore icyubahiro cy'Imana. Nababwiye nti Dawidi hari igihe atari guhimbaza Imana, hari igihe atari guhimbaza Imana iyo yaraba ibimukikuje. Ngaho ni akana gato kari mu ishyamba konyene, bene wabo bari muhira, nta problème, se nyanyana ntibamwiyumvira, ariko akagoma ariko aratazira Imana n'inanga yiwe, aririmbira Imana, atazira Imana, hama présence y'Imana ikamanuka. Mwumva hari ikintu yari afatiye ko kugira by'ukuri ngo ahimbaze Imana. Ahubwo ari kwidoga ati: "We kigiye bantoteza kubera iki? Jewe abavukanyi banje bari muhira, nije nguma ngaha, nta n'uwuza kuncungura." Murazi ko n'umunsi baza kumurondera ngo bamuhezagire, se yavuze ko atawundi mwana asigaranye. Ushikaho avuga ati: "Rero ivyo byose, je ko Imana yantumye aha." Samweli ati: "Ko yantumye ngaha, Imana yanjye ntibesha." Ati: Aribuka, aribuka ngo hariho akana kari mu ntama kari hariya, ariko ntiyamenya ko ari inkoramutima y'Imana, ntiyamenya ko ari inkoramutima y'Imana. Urumva ngo ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka ushitsa aho gutsinda kwaho kuduserukira nk'umuco, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka. Urumva, Imana ntihunyiza, ntisinzira itarashikana amasezerano ku mugororotsi wayo. Ntishobora. Niko iriko iravuga, kandi n'iryo sengesho ndiko ndagusengera, nanjye ndiko ndisengera, ngo nuko amahanga azobona ugutsinda kwawe. Urumva, abari bazi ko ibyawe byapfuye byarangiye bazobona ugutsinda, bazobona ishimwe ry'Imana mu byawe. Bazobona ugutabara kw'Imana kugushikako. Haleluya, haleluya. Ngo n'abami bose bazobona icubahiro cawe, maze uzokwitwa izina rishasha wiswe n'akanwa k'Uhoraho. Haleluya. Bantu b'Imana, hari abagushingiye akarimbi, hari ababonye bazi ko ivyawe bitagishoboka, vyapfuye, uri ntabwa, ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo ije kuguhindurira izina, ije kuguha izina rishasha, ije kukugirira neza, ije kuguhezagira, ije kugukura munsi y'ukuboko k'umugwanizi, ije kukuduza, ije kugushira mu kibanza yaguteguriye kuva kera isi itarabaho. Haleluya, haleluya. Uhabwe izina rikubereye, izina rikwiriye umwana w'Imana. Haleluya. Ngo kandi uzoba igitsibo c'ubwiza. Yo, haleluya, mu kuboko k'Uhoraho n'urugori rw'ubwami mu kuboko kw'Imana yawe. Wavyumvise? Burya muze murabe iyo umuntu yatotejwe cyane, iyo umuntu yababajwe cyane, iyo agiriwe neza ashima Imana gose, kuko abazi neza aho Imana yamukuye, abazi ivy'Imana yamukoreye. Haleluya, haleluya. Abazi aho Imana yamukuye, abazi ivy'Imana yamukoreye, arashima. Haleluya. Agashingira intahe izina ry'Umwami. Ngo uzoba igitsibo c'ubwiza mu kuboko k'Uhoraho, ngo n'urugori rw'ubwami mu kuboko kw'Imana yawe. Muntu w'Imana, isengesho ndiko ndisengera, ndifuza ngo uyu mwaka wa 2026 ni connecte cyane n'Imana gusumba uko nahora, nezerererwa Imana gusumba uko nahora, nkorera Imana gusumba uko nahora, ngendere mu nzira yayo gusumba uko nahora. Kandi nawe muntu w'Imana, niryo sengesho ndagusengera, ufate ingingo, ufate ingamba. Haleluya. Uwikonekise nayo ntizomumara amazi, uwikonekise nayo yahisemo umugabane mwiza utazobora, utazohera. Haleluya. Niryo sengesho ngusengera 2026, Imana ikumpere izina rishasha wiswe n'Uhoraho, twiswe n'umuntu. Imana iguha izina rishasha. Imana yo mw'ijuru rero ibampezagirire. Mwami wanje, Mana yanje, uragahezagirwa ugira neza, uragahezagirwa uratabara, kandi niwe urwanirira abana bawe buri munsi, ni wowe ndadukebura mu ijambo ryawe. Mana, nsengeye abazokumvira ijambo bose bagira umwete wo kunywana nawe kugira ngo bahabwe izina rishasha bishwe nawe. Data, ndagushimiye kandi ndakunena haje icubahiro n'amashimwe bibi vyawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.